con chi ce l'hai miscio bello lo sapete che bisogna fare i bravi ma o guarda c'è il bello che diranno in dialetto gattile andiamo più vicino vediamo che non scappano che fate dai fate i bravi su forza forza miau miau che si fa fate la pace dai su no dai su fate la pace ragazzi due bacini senza le zampettare non ha intenzione di lasciarlo stare sei sicuro dai wow wow va bene dai fate la pace su ciao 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 ciao